Ndonse soberete ni mambingi yetu kwale ne somurubiri w'Ensakia uyokoro ngikirabe iko machumuri ndonse soberete ni mambingi ya toswa somurubiri oyo karto semedina kwabokire na bono ni gwendete kwere ni ujese kibao kyao litko liare ndonse soberete ni gotoko gutura na gotaina boka bono tukutobora ngeti oso ime yumurubiri w'Ensakia kabisa ekato semerete na Nyasaye ni gaendete gutubwira asemambi ya aboni bono twasoira sistu kabisa bunere botambe rero no tore twensi amaiga ito onsi atatu no hare ndiyo oria bunekira kuseria sukirage metekero ligaria tekiraria eto irutakaria liuria bali beadi immediately ya bajweri ngobeka bale bite bitatari bagobeka bibere wakire bana wakire wakire Felix tambia bale babokire bono le twasoirema twasoira somrobe na inje barazambia hali na junior metinga babokire etabona bwa bantu bagutubwate sikoro chinga chitu baene kyanga twikira se studio twakira Nyasaye ngambia mono asibali gobono litukoligia yo minto Felix Nyanchama yo minto Eric Baraza asokwero buli aselitikolia lero na tunashukuru sana asengenjo yeke wakia ino na mashabiki mwensi balimo ko basomurubire bw'Ensakia bana mambia mushamuka Ensakia nigere all over the world mashabiki yetu nigagutubwatia ku Rwanda onsi asibule in the comfort of their zone and onsi asibagutubwate ku mbaro bagutonyora wetera semitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital mbaro batubwate ku rwase chinga cyabo ase TV yabo either wetera Star Times go se Go TV decoders na bali ba free to air decoders to wakangambia mono kirage chinse mochons chinsi nyonye chinsa mashabiki to bono mambia to bariganye bene asumurubiri oyo ekiagara ngo chakatole na indi buno twachakiriga tuchigutigana chikoraga chinsa isato asumurubiri bw'Ensakia kole nemerubiri ende ero na inde negendere asigita seni kya Ndizi TV toerere chinga kichiabene inje noyo minto Brighton noyo minto Joshua auta mwensi piko basoya asomurubiri mutingu otanyorande na inde otanyorande ensengi magutatika Ndizi TV nero bwanzu bu Gusii igobona tobe amona inwe gwikomo elyo endegenderali ndikona gutuma chujumbe ekero chinsa chiri chiguika ntochikoba shout out na ko check nga amashabiki to mbarabia bono basoire ase umurubiri bono mambia buya kabisa bono igoreto gochaka na inwe aseribo erimo jitariki ni sano nemo umutenyi ino yo gatatu mwaka umutenyi okane mwaka ujirubere nemeronke bere naisatu igo twakora matukatano no moroje na rero ngo likungunda tore go sengo likora tore ekranya satu anjirete na rende go ikatokore mbere mu yaya tobekira senseye enyuma amatuko gosimagaye amatuko ito ataraige kyariko mondo go kware lakini otaragwa ngike gwara korera sensei na kero kikirabe mage kyara abantu bari basirete kale baga myaka yamaye kuri ndemba inyoire mbakaboniga kuri ndabandi bari bakure batayinyoire go ikaboniga ko ikaboniga ekubate kanankire ikeke gwakorere anene nabura inyuru gwakorete kiya nabura inyuru gwakorete kire yes ikyagara rende babo Osama mete mbakore timaya lakini mbainyoire balenga bachani nende lakini nende mbuyunyoru asama ya nayo mwajubiri ndonse soberete igo nyuma otarikira makweli yao nabokonyana kwara korire binde bibere bitatu sasa nalingeri tukore goro najete mbaka sense meli ya kiabonyoru iyo gotoka se ebunge ya North Mugirango abu ne county ya Nyamira nanyo rede ringane de moneso metko ruoro ntwate betigwe ntwarengina Joseph Mokoti ntwarengina metsera alia ntwate betiguna ekero kwa bokire kwa rure nyomba mwao etonya gote yana gosinkuira no tumaiti gosinuirane ostokuirana igo bono neri gutigera Nyasaye mete na boko yekano ne chingeni alia mete kale tuge getega chinsaga abatena jono go jana go jirimo gaso amo subatu ya tena tarira simuirane lakini ekero kwa rura alia semeri Nyasaye ikiara banta bangana bago soko nyoro mbasukano so nyoro makweli aye bono nkazi ngabwata no mugano oli nkoro jina ise umwana oli owe maranda na kyawote abanyo ate simi mpaka gaichane rebye ko monyene ekaraje wakurum hano naika bono igo nkazi ngabwata ni bindi ngarona tiga tutigere Nyasaye
neru ogotugwa nande korama ya ando onzi asoberede tiga koba ensalimaje mete entimbi maji kabisa ando onzi asoberede na kiriyo yogwatana tenda mema enda zako kienda zako ige kwagenda buyo metobe naye okunya kogosereri gozo kuturbania maji no naye Nyasaye tari gukororera buya mete Nyasaye nere kevoka gwaka negetindi gyoje kyaba ngeri raisi igana kitote ni mambia rero boni gasore ekaroko na rona se keba okyago tiako bo montori abantu bakobwa no bisi kabo montoro muya ojasa abantu bonzi ekarorende ibintu byonzi na libiroro ando se no ekarore aria mete to wadano factory monta rana akore mirimo salia koroji tigo monta akore mirimo asengencho na akore mirimo yae no mwalimu meta bali mbale bagosomji school ekera mu teacher aroro nali bakore mirimo kabisa nali mota guswekera azime lakini digo teacher gose principal jeruare osayugobe yani ibinte bigotenna nali bari staff nali bari staff waka mushene kabisa bagoseka igonga bakore gasi korokia umwalimu monene gorore boss na rende na yango kwaratore mirimo eyue talibo egasi ekarwanchete you do your work with or without the principal with or without the head teacher osona na bible ba nkali igo kori gasi yao kero onyanchete no mupangilio bune wenerete bya kabisa mate no nyene kero montanje to boremi abakuboka mapema turi kumutura bya kabisa na igo mete nunyo kwanya kogesa bori kogesa obori ya obori narate ni naro trasiba kogesa to na kogesa ando mete oboremi bwobori bobwate egasi entinde sana obusure nkwagiru bore ebintu kongusana no kyo konyaro bori boko ndigu ligo mono igo mukiro monto igabwetome egetura kwanda igo monto yogosime kobori nere goiketome ateba ke chinjerere agere aje mpaka kaboche koba acha kogesa andabo ikika buomi arusi abuere kabros ni gasi nyingi obo ndembra nyato bubwate gasi nyingi ubone bukore dina na bogo tuwale gasi nyingi ekero bwero bereti buya ekero bwero beri buya na bogo ba gera buno montori gosime kobori obori mete mboro motori rigo sana igo bone kero roje obori nada bantu squeeze mbaji to kuma bobori esare maruira ichoire igo montori ngo korale mirimo sara akoru point mpaka point B tewe kaini bando chibando medio yina bogo siaro boyo ni moko jikine urugero utekine Angili jamu singe mwajumore nena kiti gatwetome na ntokore gasi no moke kero magusine getinge gaini kya gyobondi kya gaja embra kego tu oswa mwaye ando magusimo minjorimi etanga na moseraibu mete moseraibu era kanya wate alende na bwakire isikabu bwakire mete ndire ara mwikora bugarende na ekwaranye kunake ekero kwanye kunake ne jitoro jaja kwanyorana kwararire kwarara kwanyorana kwibira kabere chimbe sana ala mwe ebugo onyete ni atabetiga ndarara kokonya kwa bukire saine yes konya kwa bukire saine go kwanyorwe kiao egento nande nabuga ndakwana gustura kwana sara aba chintereba nago chintereba na chigokere sane kyara karonkora aje mere monya babogete mambia bale stand by kumetoje kubuka bero bertina ya bona takana Kisumu ndoji Nairobi ndoji Mombasa ndoji konya babogete mambia yes nabarobe mere moyabo bagokora ego ni tote no ni kitajiri cyabona renda kinterebe cyo girendete buya aboko nyore mirebo yabere buya ndi twakwana muizo ndebone karo agotebiri ne gari yanyeganyegira keigo akitema korosie gari ekano ni tukuri goro meta abana mbare basiri bugima bwabo asense mana ali paragete nkonyurande abana basiri bugima nga batano batato no mwari mwoyomo karo kigali cyatuma je school igoro je mebasuka negendrete kokorekana ase ensi to ya Kenya ego tugusiria bantabang meto asiria bantabang kwatakana nembesko no yepa abange kurumwa koyocha kambaka bono tuikireta resta igoro abantu bado mbasire tubugima guchi moisonde guchi so it's very unfortunate kulende togo akaranya saingambia mono asibali bakuru asumbasoka no yubali bya kulenda asibali bagusiriraria nigoto kuiranirinya sambia mono boigo esengecho na bwatumuro bali kulende tokubuli abantere babaito ngaki babe maiso abantere babono kabe maiso na aya na bokora rene na atego fate tego ekoronguma kwa itira abantu
bande maite parali sto weta ukonyoro ri chimaki njiro chibekire asina rango rangi wika yaba dotted like this abumbule anchere to mondra bo overtake na bo overtake ali asere straight to overtake usano ena sekona ono kanyora sekona no urambule to noranga gali te yokurumoino no urambule to overtake all of a sudden gwa makanyole gali mumira ni robo sia subusio bwate machiko ye para bali barose chipara mba maite ngaga by the time wacha overtake okonyoranga oikire overtake bune parere marked ono rende gakya bantara baito tigato ligelia tigato bwate machiko tusukubwate machiko ebintu mbire toratange twara beire asigali jiri ngono konyorore jiri kena shusha aria gento kerekeri kiraria konyora abantu batigire chingoma abana muntu kwathona totiga kwana akerio gakiri kwanyora nabande muikara stari mokirete kabisa akojo tena ya oyo moyiga uchikortage tulina ya gaki ngoroko abande bamukorore bamudengonyorore tereba beka kabisa bakumanya na makweli mogukare gose motware bono oyo tokira kabisa hani sara oyisoko ba ina kwarata lire ni maitena kwarata le no Joshua ekerega ali ikire yakiro mwendo maitendo bwata alia speedometer ekereka bwate kurusiro mpaka nge njirjigete 240 njirjigete 18 Kenya 18 ekero ya etaniri 100 aro moika mwakire gari mebi no emwara kokwana aro joro babusa bigendegyo yani bono mwakira pi abantu mwakira pi gobono manyene gari mbobere gobono yegire speed eri yani abantu baga bakire gari mebi no ni sani mwari no ne buzz ahe mwaka gambire koruna he mogwaka irio over sudden kwa makugari ya kiri gari gweterio gire wanya gararede yes makerodi ewa ntereba it's 80 kilometers per hour no nyene itio mwete kwenda mono sana 80 gone kile sana it's very high yani 80 no mwele wono kwa yaro mondereba bitete 120 or 140 or 160 tahande ta konyara go control egari igobono omwanchu muligire karomore gari me mwensi mubwateli baga sauti yenu nereragere muike buya gose muika ukakani montara banga ya ntuntu walenge bwango ire gari ngora egere toike uikana ku kwengencho asengencho bano muganya abwatoke gariga kende kebe aikere pambo nyorata nyero chibuya nekere gari yatumira se pambo no maitenganki ekoba Joshua eragonte bi 94 agojiera mono 4260 au no sara ndago Joshua era ojia dimetia speed ya oirenga 60 jengo ikane 70 ali ngokane 70 abo no ngoika reta kire dato te yando to maiso na turari ndane maita makwina tore tange makwiri anaro akina na botoko tanga ekera banda tango siria obogima mpali ko nyoranda abanda bake era undi abantu basiro obogima bakaba korjo no mwana oyo ebanta banne basiro obogima mwana oyo maranda abana basiti obogima baba igoro Bwani University na boroje ne mechando nero etakiri kuligererwa igono na abantu baito bapara no na basigari bapara tekolireria 100 eri okwekorariringo obogima bwo monto oyo onoro ojo kwajibe esemambia tekolire na ngaki mete no excess ngobogoriere gari mete kobori capacity ya 21 kuyanga kobori mpaka 27 igari 14 yabogori mpaka 28 bono rende ngoto komoji bono mete toko sinyo ngoto komoji ichiko tera gatagete banyore chibesa rende baminyoki ibuna rituko na barabo era na tueru na tariru montonde era kagicha aike akobata isoyo mutu ayembali bawikira mutu aiga era ni chibesa atagete but bono abo bisabali bakoba para umuntu gwatiga ngakweru wose na 50 gweru wose ni 100 ose 200 watiga magimare ale at risk wana banyoranga ebintu biri nayo ko bari ruma ete nayo gwate niga nayo manyete nayo iro bungaini ngakere gari ere ebugoriti abantu abange excess igo gwenete ko baiki na inde imokiri gari yuge tambokero because of course excess neli moja excess neli moja bonroje ekero mondo ya rosti gari erigere ne F14 sita ikuburi abantu 14 yabugo iri 21 ngoyo bunarichi no yoso aime ne conductor ne driver ngoyo bunarichi na nditukurira ne richi ko tuwa kwanda nditukurira Alhamisi ekere gari gosoyo soa ne robu na rijiko ayora ikase stage onyore gari ichoi ori ne yamayo
Nabona ndogori ne yamaga na nabantu wekawa ijore andi bali ne chigari chiri chinyi sometimes na abiria na arongo babikira ndamagoso abiria yes abiria na kane na ya enye gwatene ni gari you have that right wakili ngoja to bolia majiko right ya oneriri asogo ogo body chigari you have that right na ina bogote ni gari toroji mo conduct montere batana ko ba abambaro abaya ba okorera iga ba ndiriye ijoire gari ne chire na igo ndiriye excess lakini oyika gotenanga so yo motu mbarororo bagwikira motu gaiga you have the right kama thena kiaya genda inutiganganye the next lakini sara ekarono ngorigireria mangana ya para montra bara ngetwanya kwana lakini ya sara ndo baito bakure ekarono long distance ngobugurire capacity takiri wende town ya na kurugoji abantu bagoswali ebaisaine mna Kisumu goja abande baisaine ase problem mwere short distance yero Kisii mosojo nyakoe Kisii ogembo Kisii Keroka Kisii Nyamira abono no imechandere short distance uze kurigereria no imechandere ba kobega baka babekirania igendo gaka ba ungakarari akakoro gusambaza time dingo karetete lakini ngangere sambaza igoje bamanyete kerate buso kuchima tanga isambaze osabe gendo kirgia bona kiko bona rende bona mambiana ngoko bona lichiko twarire mebasa kwa kabe menge ngomo tutaketo moje ase none kare gari ikobugori motani capacity ndage ngotoko moje ne conductor ne abiria ne driver osena munyanyimbo bali para barweka paroyena moikire alego sabajiba zizaini bara boto tumera ujumbe ya wetera se namba ira se skini ya gura busi 0792192834 mbale ba odana ngo ende speed yake yangenda 0792192834 ine namba ida se studio asimambia boni go tutumera uchumbe ya watu ina na kwabogire lakini bolto ko bolina ingotoko moji ekere gari ebogolti excess conductor oyorina driver gose nabanyanyimbo iribono ngobunde lichiko yogenda gututumira ujumbe hasi mambi yaboneka katoko chikwenda turgerina narali ali agenda takorekana ime na isko ya Gusii itukurega rase county ya Nyamira asensemeri ya Tombe ndwaroje mugabana we county ya Kisii Simba Paulo Simbarati amo no mugabana we county ya Kisumu anyangi nyongo mbaikeranite amatanga yoko mwenia omwana William uliosirite ubimabwaye kubatukana no korobekana koli gosema andamano ali akorekanete yange tiwigiberi satu jedire inga naralinga mandamana matangani alia bade tena chast zineta kire gokorekana gochia so mwana olia ne familia yaye pamanyena ngikere to munyanyimboli okorete korweke obekirubyara bakabore kyombekerikia aipoa no inspector general Javet Kome babwati inganeri elinde didigereriwe asoboime abantu mbade tali sana no na abana be university mbade tena comrades ebatagete obwene bwa anyagusira nige ko buno moyo mono akira korora as a young soul ako enigwa and no mwana obwa the bright future asengencho mangana ko instigated na mangana a political lakini rende buna barokiwa bali ko match ba justice asoyo muito obwene mbutakeire egitambukire keimokiwe onyeboli ense ya Kenya tora abantu bakubwatia lichiko igo bana unaikera na bali banda abangi basirira bamwe abakubwatikana mangana yo kurobekana no ene county ya Nairobi ntwarora ntoroche no nyechinse chi family au kuro madare kuro Kibera gusaba obwene bwabo igo bwene nabutuganitie abantu abayiga batabugate chinguru nabaru banyariko bakurwanirerwa ayuka genderete igo yo mito Brighton boiga se county ya Kakamega omo MCA olio Kisa ward ase bunge ya Kwisero naro chaba MCA kurwase county ya Kakamega bakore tokurubekana wikacho visi chomo regional county commissioner kolero bwene bwo mo MCA oli aba MCA bali kolera bagotebanga onye omo MCA kagoitwa bunengoko asengencho ni gabete tuomoyo ekero ko gusana na kwarengi gatia babwatani baye nababwatani bo mubunge oyomo ebatebete obwene bororekane toro chibabegete t-shirt bakuliro bwene no motenelwa banyanyimba nsemeyo nabaenekerete ngobutukingo korubole akate y'abantu mbabesa kobwa ngokora barubutuki egero bwene butuki abantu goitwa
yabeire very unfair oyuno morai na jo monto suspect ya bwate tu ya bekiro biara that is good ekero morai ya gwito mo MCA nandi naro jento bakore na barobono batakire security buno mo MP buno mo senator buno mo governor ekiagera na barabona abagambe nyandire bwate security boronge buna abagambe abantu bande kanga guchaya tachite koba igone ngora sana gochia se amateri ya honorable Maloba tigo bwene butuke mbia sarote atigo bwene butuke lakini bwene ubwanya gutuka mbwana abana ndo bwene umburobyo ikiagera sara ntore naye ntore na Joshua nkwa koro egaiga a Joshua na baroje na gwaka lakini ndenga yo bwene obojikorwa ikiagera mne suspect ya bwatiru ngaki bo mede lakini because onye suspect manyire juwe burangana ba MCA mba manyire. So what again evidence do we need? Ometa mangana yanga evidence tigatora karobo tuki. These are some of the bitango. We geranga monto takanyora justice. Omonto mobeta noyo. Take that criminal to court. Bono evidence yenereri obotuki boende da korwa tokore ngaiba chikoborusia no njengo ando kwanyara babatanga twaleganiria abananchi bali babwate bali babwate information batoletere ando monto kolete information mwacha komteno bwato busaiti kwengane yo bateba so yani I have never understood ibona bono munyanyimbo lyo rasete omwana oyo batemba namanyekanete munyanyimbo narokorekana se vyombo vya pali alia olio reko wakigari geteria mandamana arenge asa journalist nato debuna bono tukibora obo tukimboro byobo oboja bwakoro bonti medina sana majigo getabegitwe korengana nentwe atari koba abwate ligosa gose abwate obosiboregede because roje na inkigera bena umonto iba era buto bwina ayo ninje usinaire ndigange bekere ninje tekoro ko moibi ninje na ibera buto bwe nabondo oje ninje na iba nande ndo kiana kirina ninje na iba umbo tukikiboko korwa that's why litukulera serichi konyo wakili ochugocha nkubuli tolenga our rights and freedoms chiritoire ne katiba ndi naende chigocha chia ba limited bono buno bobo tukigokoro botuki it's a right oso montonyo ko gosere it's your right monto yimo kiriwe tambokero then bono obotuki obuiga nchindo china bwige tango na bwe limit naende yo bwene buao so na kitogocha kubuli omo wakilinga indi how when and why some rights and freedoms chaito to enjoy and chigo jichiato ara some limitations na boigo abuna kitoje to boli tororena ngakiago totebi ikiagera rende amachiko maitendire ririgo ikanande ria kolimiti akeigo tu akagoja wakina tutebia yu amangi tumanyerende nangaki ere senjera ya bene kabisa ko ngenda tutomera uchumbe ya mwanjumuri totaina kyo tubwati ngakyo tubwati ka yore kurwa nyora na mjitu Jones timu apana kosa timu following timu jini ya maji na timu diaspora no more ime yo muroberi bwensakia bona mambia ekirenga kyo muroberi oyo no kurosira litukuri ya utwa gochakiribuya ayo kwaboka no kabagwa komosi wanto go change oso asoka bako wokuria wenda dani naboka no kabagwa komosi bona komosi mwana nchiriro mwana agujerere komosi igo bona majumuri gendera koba ime yo muroberi tutomera SMS yao asemambia boni gatokora check ya kaigo gatokora check tuenda sasa mirinde studio sara gatokora tutendra kora check ngote binde na litukuri yangyo gosento ja tubato musimu bwa Easter basaka ngo kande toko hira na kratora someri SMS ninkote bina litukeli ili good Friday it's a good Friday lakini ingakiri ko ba good Friday ekero mwana nyasaye akobamba ngwira na tore ngotera kinde torenda sensemo ya SMS ya kego asante sana nkocha tora totevinga how is it good Friday ekero akoba crucified in a very bitter manner ngoro manju malira mashabiki yetu Chris Arogo tumetese kwa bokire bya kurugabo raganga Sophie Kemi Motangi koro chisemo cha Nyangongo Felicitas Nyanchamana ko kwanya koro abo musocho na begeri kibaraza kurugabo Nyamataro amashabiki yetu mwensi abo Dismas
Christmas andonsia simole tumachi ujumbe cheno matunda makindu getuma kura Kisumu nimete no bwate tumorobelyo na Vansi Keri kora chensa macharungai nimete ngano bogete yabo Monica Magara yabo Rebecca Magara yabo Cyprian Marubirera wote banga Niko Bamba tubamba na nyinyi asante sana tumachi ujumbe nale iga ontumeira kora kwa Eric Baraza wote banga gaki mwatebire maene kwanza especially school vans niko chikurundi wa carelessly mono chinsa cha mambia ndi abana bagusangirira kwenda go konyorange egali chikurundi so very careless akiko bano twabasabira abantere babaito kaba maiso ebe mambi ebe mbotuko ebe mugaso no ranga na bwikole para I always keep left ina machiko bono yo Burundi you always keep left Palire ndibaleke mosi. Ya emete Kenya kubwati insecure. Na kore nchobe na kore US kubwati ngayo keep left. Kine Kenya rende ni kubwati ngayo go keep. Kubwati. All right. Ngombe mono sana twabasabira mayatika mnyoke aliase ensemo ya lakini endegera ngo bugulire access. I don't think so. Asante Cyprian Marubia kwa tabana inche na ikira. Karibu sana. Naya suwika kabisa. Kwa chinse mocha diaspora. David Nyamanga, kwa taba watching you live from Namibia. Bia mono sana. Aso gotoligere. Na batu watabengen Ensakia ni gotole diverse. Tukuligere wa all over the world. Rebecca Magara, nera kuligere from Bahrain. Chinse mocha Middle East. Asante sana. Magi agoto salute agote banga bwakire bya Sophie Kemi Motangi agote ba Morning Sarah Brighton and Joshua Koranyangongo Junction nomba bwatete bu ya loud and clear emambingi yenya saa tuanchire tuarode litukuligia. Say hi to all Ensakia fans, wishing them a happy Easter ahead. Nae babata kuganire happy Easter ahead. Zablon Zalo Okoza agote bakuro South Mugrango Ayora naonde imeyensa akika baororo Matundo Teresa nere no akuligire kurwa se county ya Bomet bya mono sana. Ocharo William agote ba good morning kurwa sensi Kisii naonde masante sana so kuwakilisha bantu ba sensi Makindu Getuma sante lishobikireto kurwa Kisumu county agote ba nimbaro chenonya na maliogia inombu yale asepara to ise wekora abachinga twensi niko torarende abantu baito nigo to wekora abajuaji na kyo gekorete mechando kuna konyole driver akona kubugiri yo bosie oni umuntu ona kyagenda ngora kwano tumeze kwanyo experience that thing watana kwa abajuaji na kibona kwenda ngora igotete gufate turamanyanga what is happening mutu oyonki atenenera ayo tete gocha unajifanya mjuaji asante sana tu wale wekora abachinga chiba twensi tobe na ntumanye tibya niko tuwale kokonya magima y'abantu Ucharo William agoteba poti parties mbabwata magoso iboli litwaboli je no montereba no mo abiria no mo conductor usinabanya nyimbo bali para bono yagateba nga bonsi pi mbabwata magoso egali kaya ichoire tigakolina gose kolinia tigakolina from Sensikisi yo William Mocharo engineer Vincent Maina goteba morning Mr. Brighton and Sarah oyone chui yabo basi watching you live from Bosansa PG justice delayed is justice denied. Na maene asante sana Keystone Chari nera no ale kurwa se county ya Kisii gaiga mwa mulyango agoteba this is Holy Thursday nera agototebinga akundani Duke Machini have a wonderful day watching from Mombasa County Nero 001 bia mano sana aso kwenekianga unatuma ujumbe yako bude kuhuiga tunaisoma mara that Makonzi Cyrus Maove good morning from Nyangusu present bia mano kira sana bia mano njekara ngomnyokase simiane gaiga gwethera Brighton Makori page fan page book ya ne Facebook jala surango gato akondani Dan kan marita go count me in omoinde momamti koruge sure bo basja morning tugesure bibo and mwanyagaka family gabunga semeri ya gesure kyongo sevani unseri korudiana bonjali bwakire buya
Deno bichanga example awatena kurutiru Nairobi bwakire buya bana baminto Litunda Green awatena good morning niko ndani ya Ensakia kabeke moji yo wanjani abo Caleb Matagaro Kiyondi Junior awatena Caleb Kiyondi korwa Nyariajo Estates were represented mpaka tamati buna botambe akubolingai Edwin Matagaro Brown Onjari Austini Nyagaya Kebwato Kigesase Eric Borura Junior Kevason Bosire na Jennifer Nyaboka kwa badena baboke baso ime yumurobelio Vincent Onduso Wamizi awatena good morning abana baminto umwane mboshi awatena kurujisa mjijenya Kyogiro Masagara niko ndani kama kawaida kabekana nigatutegerete asinjira yabene Masini Bosbori awatena good morning kurugembo na tachire ime yumurobelio tachire ime yumurobelio kabisa mbia kabisa karibu ayaweza kandino tachire ime na tachire nashukuru karibu ngara zina awatena riete na tachire maite abaga kambale karake lakini bono batigire bagatachiri obosi nyongeri obosi bagatachiri engoko okukorende toruga ose obwate njoke onyebekaine dino kwegore njoke ria kwenda atamire kwa bwana kinjoke ngia kwa obosi mendoma kumbe no mwago nyebeka osengia onyebeka na kwegore ga yagenda konyerigo beke ngao yobona marogo ikori iboke vinge sana but bono baelire I don't think ngagose abaga kambaro bakabono iga mogupimera baruye ndagera I don't think wala baro ba komoja bwana batigarete mete mondana rugo boke mo ingonya bwana nangikwariro mo bonge batrende mbiyo boke magotigara kubwa kwera lakini rene nabotigara mparo bakuruga unproportional moswati naro kurugire suguri ende yonsi era tamanye thing ki suguri yakuruga reta era ende yonsi likira ebane liye chae nene abageni era nkwari kare akuruga kuma choti poti sato ngakurugera masarina bazibona wadine utachire ime kabisa good ko twale budget ngakyokuruga ne suguri fulani yana abageni bamenda babere naliyo wochenje suguri uya kabisa haya engineer Vincent Maina the morning Mr. Brighton Lizara eju ya was watching you live from Bosanza PG just in kwanye soma akinando nyeto